oedd Merthyr yn fach a Cefan Coed yn fach un tro, ond oedd ar y ryfel, mae'r lle mae i gyd, mae Swansea Road Estate wedi agor, mae'r Trefechan wedi agor, ac mae lot o llefydd wedi agor yma. A nec i ni, mae'r Heavy Industries, oedd Merthyr yn noted am Heavy Industries un tro. Dim ond jyst y lle bach oedd Caerdydd, Merthyr sydd wedi wneud Caerdydd. Oedd Heavy Industries yma, oedd gwaith gyfartha yn employ a lot o ddinon, ac oedd gwaith Dowlish a lot o ddinon yma, a nec i ni, oedd Castle Pit, Cwm Pit a Gethin Pit a'r lyflau i gyd, oedd y dinon yna i gyd yn gweithio. Ar safle hyn waith enfawr Haearn Cyfarthfa mae un o stadau mwyaf Merthyr erbyn hyn, ac nad ydy pawb yn glir a ferthyrwyd Sant Tydfil neu beidio, y mae'r flwyddyn hon yn gyfle i drigolion y dre edrych yn ôl dros 15 mlynedd. Crauchete, Humphrey, Guest, Trevethig, Henry Richard, Dick Penderyn, Keir Hardy, Joseph Parry, Arthur Horner, S.O. Davies, Freddie Welsh, Howard Winston. Mae yna ddwsynnu o enwogion y mae'n rhaid i cofio, a 6 mis wedi ei neilldio i'r dathlu. Ond beth am bobl Merthyr heddi? Y mae Tom Chambers yn un o 30 o blant ac wedi gweithio i nifer o gwmnïau diwydiannol y dre. Cafodd ei frawd David Chambers fywyd ysgafnach heb orfod chwysu. Yn ystod ei gyfnod fel swyddog lles, casglodd David hyn greiriau dodrefn a darluniau gwerth miloedd o bunnau. Ac mai mewn pentre tu allan i'r dre a ganed Mr a Mrs Idris Prythro a'i mab David, y mae'n nhw bellach yn bobl Merthyr. Gadawodd Tom Chambers ar ysgol yn 2 ar 10 oed, bu'n gweithio wrth ffyrneisi cyfarthfa, gan orffen i yrfan Teddingtons. Bu am gyfnodau heb waith ac mae wrth i fodd yn helpu dar henoed y dyddiau hyn, yr amser gweitha dechrau'r 30au. Oedd hi'n amser galad Brytani, ac tipyn o glwti yma, tipyn o glwti Brytani. Ac oedd y plant, of course, eisiau sgidiau arnyn nhw. Ac eisiau gyfle i fynd i weithio i siop fach ar Cefan Brytani, un siop grydd oedd wedi cael, ar ei grydd wedi cwpla. Ac o'n i un o 4 yn yma ni yn reparo sgitia i blant yr ysgol. Ac mae syndod y gwaith o'n i'n cael cadw dipyn o fisi yn ystod ar amser hynny, ac o'n i'n cael voucher ar diwedd yr wythnos o gwron mwyn rhoi help i ni gael tipyn bach extra sy'n beth o'n i'n cael o'r dôl, eich wel. Joseph Parry wrth gwrs ydy'r enwoca o'r rhai sy'n gyfrifol am gyfoeth cerddorol Merthyr. Yn ei ffordd ei hun bu David Chambers yn cynnal breichiau diwylliannol y dre. Mae'n cofio'n dda'r dyddiau treuliodd Pat Phoenix neu Elsie Tanner o Coronation Street 6 mis yn actio yn y dre. Heb os fe fu na gyfnod prysur ym myd yr opera a'r theatr ym Merthyr. O'n i yn opera Cefan, ac o'n i'n lodin waiting i Queen Elizabeth, mae'r pictures na gyda fi nawr. Ac o'n i yn opera dar Cefan, Highwayman Love. Ac o'n i mewn opera yn Merthyr, Tom Jones, a o'n i yn opera yn Merthyr, Rebel Maid. O'n i'n actor yn y ryfel diwetha nawr ta, mewn 3 Dramatic Societies. O'n i yn Cefan Coed Dramatic Society, o'n i yn St John's Dramatic Society, ac o'n i yn Inticwrdd Dramatic Society yn cymeryd principal parts then. O'n i'n cymeryd y part bishop yn un lle, achos nawr mae pob un yn galw bishop arna nawr. Yn yr ail ganrif ar 15 ar 19 ganrif roedd Merthyr ynghlwm yn y berw anghyffurfiol. Un gweinidog sy'n dal i gario'r fflam ydy David Prythro. Bu'n blismon am 8 mlynedd cyn troi i figilio rai o fedyddwyr y dre.
Tra bod yr hen bobl yn galw am ganolfan I gyfarfod yn ystod y dydd, teimla David Pryddro mae'r angen penna yn y dre ydi cyfleusterau ar gyfer yr ifanc, cyn bod y gymdeithas yn chwalu ymhellach. Wel, o'n i'n yrfad byw yn Clwyd y Fagwyr ac oedd digon o characters yna. A pob yn tynnu dyn nhw'n gilydd, ond i ni ddim gweld hwnna heddiw. Mynd nôl pan o'n i'n heddlu yna fe, gwedwch rhywun yn marw mewn street. Sy'n neb yn gwybod bod nhw wedi marw am wythnos neu pythefnos. Wel, blynydda yn ôl, so hwnna'n byth yn digwydd. Ond mae hwnna'n digwydd heddi, yn Merthyr. A mae hwnna'n... Wel, chi'n gallu gweld pan mae hwnna'n digwydd fel mae'r lle wedi newid. Sa'n ni ddim gweld rhywun blynydda nôl, sa'n chi'n gwybod oedd rhywbeth yn wrong. Ond heddiw, wel, maen nhw'n gweud, everybody for himself fel yna fe. A mae wedi newid lot dead. O, ydy. Ydy, ond fel ni'n gweud, fel gweinidog, ni'n byw mewn gofaith. Fe gaiff I dad Idris wedi ymddeol ar ôl blynyddau maith mewn llywodraeth leol gyfle I siopa dau wraig Annie Mary, ond byddai'n bosib disgrifio Merthyr bellach yn dre Gymreig. Byddwn. Achos dwi ddim wedi colli I acen. Mae'r gwreidda yna. A dim ond eisiau helpu y gwreidda yna I flodeuo sy'n nawr. Dyw'r gwreidda ddim wedi mynd ar goll hyd yn hyn. Fel oedd Miss Cassie Davies yn dweud. Mae'n drenu os colli'r y gwreidda. I ddaw, ar hyn o bryd, allwch chi ddim gweud bod Merthyr yn dre dwyieithog o bell o ffordd. A mae'n mynd lywar mwy Saesnigaidd. Ond wella dawyn ddwyieithog yn ystod y 10 mlynedd nesaf, a I all ddod mwy Cymreigedd mewn peth blynydda ar ôl ni. Oddi ar bwrlwm diwydiannol cyfarthfa cafodd Merthyr eisiau o ergydion ar hyd y blynyddau. Yn ddiweddar, caiwyd ffatri deganau Traiang wedi misoedd o brwydro I gadw'r lle ar agor. Cai fi hanes ffatri beirianyddol Teddingtons hefyd, a hynny'n sydyn iawn ffatri arall oedd fod I ddod â gobaith I Ferthyr wedi'r oes air. Erbyn hyn y mae'r awdurdod datblygu Cymru yn addasu'r hen ffatri nifer o unedau llai gan obeithio denu diwydiannur newydd yno. Ond y gofid penna yn y dre ydi be ddigwyddau petai Hoovers byth yn cau. Cyflogir 4,000 yma bod 1,000 o swyddi wedi colli yn ystod y 2 flynedd diwetha. Mae Merthyr yn dibynnu'n llwyr ar Hoovers. Ac na beth sy'n ofni, na beth sy'n peryglus yw nawr, chi'n gweld bod y factories yma'n cael lawr, a bod y steelworks eto, faith y dydd yma yn cael lawr, y pwllau glo, bod na oedd bobl yn mynd mes o waith, filodd o'n nhw mynd I fynd mes o waith yma yn ystod Merthyr eto, ag ble maen nhw'n mynd I gael gwaith. Does dim dim I weld yn agor yma. Wel, allan ni fydd o bod dicon o peth mae wedi bod trwy amser lywar mwy cyfyng nag yw nawr yn y 30au, pam oedd plant yn yr ysgol heb ddim sgitia a sana ar ei tred, wy'n cofio ni. Ag un wedi dod trwy hwnnw, a allwn dod trwy hwn eto. Os bosib. A gobeithio bod Joan Gwerth bod yn ddigalon am ddim byd. Mae'n brwydro ymlaen yw'r gorau, nid dweud bod popeth yn ddiwpath. Wel, fi'n credu bod gopath I Merthyr mewn twristiaeth. Mae tren bach yn cael ei redeg o Bon Sticyll I pant. A mae nhw wedi gweud bydd Merthyr yn hyfryd. A gan bod cymaint o hanes i'r dre. Mae mwy o hanes I dre Merthyr. Waith tre Merthyr oedd yr un fwyaf poblogaidd, a unrhyw un sydd wedi byw yn Merthyr, mae bron beunydd yn siarad amdano gyda chariad. Os neb yn atgas tuag at Merthyr. Pob un os byddwch chi'n dod o Ferthyr, maen nhw'n clymu gyda'i gilydd bron. A dwi'n credu yn y dyfodol, bydd twristiaeth yn war y ran helaeth yn Merthyr.